La ruota intera quanto costa? 4 euro. 4 euro. 4 euro una ruota. Invece questo singolo? 1 euro. 1 euro. Cioè, con 4 euro posso mangiare quattro persone buoni, benissimo. È 1 euro. A Porta Carini da Giulio. Niente, u to mare u brustolìu. Prego. Stai scaldando. Giulio a Porta Carini. Devi tagliare? No, no.